Puluhan warga dengan sukarela melakukan evakuasi terhadap barang-barang milik Umam Santoso, warga Dusun Besar Kelurahan Bugi, Kecamatan Kota Pamekasan. Rumahnya ini ambruk dan rata dengan tanah karena diterpa angin kencang yang datang dengan tiba-tiba. Banyak barang-barang miliknya yang hancur tertimpa rumah yang ambruk, terutama barang elektronik seperti televisi, kulkas, dan komputer. Sebelumnya mempersiapkan tunjang rumah yang memang sebenarnya sudah miring, tapi karena sudah nggak nutupi keduluan angin yang lebih besar, akhirnya kejadiannya langsung terjadi begitu aja, tiba-tiba langsung ambruk. Kebetulan mungkin adik saya yang nomor 6 itu berada di bawah bangunan yang runtuh. Ya, alhamdulillah bisa diselamatkan. Yang bisa diselamatkan hanyalah lemari dan tempat tidur. Akibat kejadian ini, Umam dan keluarganya kini tidak lagi memiliki tempat tinggal. Ia kini harus membuat tenda ala kadarnya sebagai tempat berteduh sambil menunggu rumahnya dibangun kembali. Dari Pamekasan, Muhammad Mokri memberitakan.